FM News. Police Report. Police Report. Idol Dennis, good morning and please come in. Yes, good morning, Idol Lorenz. Manarimahan ti investigasyon ti Bureau of Immigration iti panagdak iti may nga bangka iti saod pagudpod Ilocos Norte iti laing April 11. Namuan nga may nga Taiwanese national ken duwa nga Pilipino iti nakalugan ti nagdak nga bangka, motorized bangka iti barangay saod pagudpod Ilocos Norte. Iti investigasyon ti PNP tinadakamot at ang motorized bangka ket naglugan ti agnagan na Wang Xuan Uy may nga Taiwanese national kini John Paul Cantillo asyente iti Aglo Pangasinan kini John Mark Cantillo agindagmet iti Aglo Pangasinan. Sigon ti PNP namuan nga di align iti identification ti duwa nga Filipino individuals ket dati driver's license da ID iti na presentar. Idintong ti Taiwanese national ket datoy photocopy iti passport na nga nag-expire pa iti June 20, 2023. Di motorized bangka ket danti kulay nga blue na 10 meters iti katidog na kenggastamatan awang ti visible markings na. Dahil ket tinggal tatan iti Philippine Coast Guard iti pagudpod for investigation. Kastamatan dati Taiwanese national na i-referen iti Yabyang iti Bureau of Immigration para palang kadatoy panaka-muna kadatoy acting alien control officer iti Lawag City nga iti status na pinakamatat ang foreigner nga naglugan iti bangka. Maraksahan met iti PNP iti LGU gapot alisto iti panag-responde iti panagambagi iti Coast Guard nga nagkita nga pinagdak motorized bangka iti pagudpod Ilocos Norte nga naglugan iti maysa nga Taiwanese national. Ganito lang, Idol Lorenz, iti naman sa damag, iti weekend, iti probinsya iti Ilocos Norte. Ito lang nagsapa at daman ng pinadisgrasya at iti batugli. May isa nga nagkalubon, motosiklo, napakaruan ti upa dati rider igintong ati babae back rider ket nasugsuwatan sa timamada dati signage iti house number iti bagsaingan tayo Idol Lorenz iti nakatumbaan iti nagkalubon imay nagresponde ti duwang ambulansya ti Department of Public Safety pinapakaruan dati rupa dati nagakamat at ang rider ti motosiklo imbaglayon na northwest dati pick up nga naka-parking ti garahe ni Idol Lorenz Minson iti palawag di kinakalugan at kanot ng bakadakwad iti botelya iti mismo nga batong ti eskulaan iti nanakaw iti suyo iti silawag so iti agdama mandagang pa ng investigasyon iti PNP kahit nga pasama kabutan iti kradwa iti biktima nga nakamotosigod may nakikita kapasundat tayo kitnamuan nga taga Narbacan Ilocos Sur iti kadwa iti nagbaling nga biktima iti disgrasya iti nagsapa iti barangay Suyo iti siyudad iti Lawag. Dito yan ti may kaklo na kuan ay Dolores ng disgrasya kada di garahe mi iti munang ket iti karuba mi may isang SUV nakaparking sa mga pagtengan dahil iti paandaran ti may isang babae nga driver na kulpuligos hingga nga wasak dito yung SUV tanapangkin dito yung poste ti garage sumikit anganan after a few days may sabi ng rider na nagbaliktad iti sanguhanan iti nagbaitan mi iti may mga pagtilan so mga ikakamu na namimi iti Pablesam nga minan, Idol Dennis. Pablesam nga minan. So precaution lang kada iti riders iti luglugal motorista ang dispasyon iti ngamin pagsirig iti barangay Suyukot medyo
slightly curved iti area Idol Lawrence siguro iti may kawa pataray no handa kami sa dalan sumapakalan si disgrasya no Idol Lawrence. So ikagdawa mo dito sa Belgique traffic update na no sino nagan dagiti ni Raman di disgrasya iti lang nagsabay iti mismo nga barangay ni iti barangay Soyo iti Sierra di Lawaga. Idol Dennis Alipio Tatak IFM.